Ama ilaq ad tebnuḍ, ila lɛebd ay argaz lɛali, ad d-iwalin yir awal ad d-ameẓyan, ad k-d-iniɣ, nekkini wellah ad k-d-iniɣ axir-iyi ad ṣubbeɣ. Ad wen-ǧǧeɣ lehna. Tura wakini, Ḥmed Afuḥan, d acu i t-id-yewwi? Yessen-iyi, ssneɣ-t. Yehder-d fell-i YouTube, hedreɣ-d fell-as. Yettmanasi, nekk ur t-manasiɣ ara, nekk nniɣ-d kan d acu-t. Donc, d acu i t-id-yewwin ar dagi? Ssnen-t akk medden a Muḥ Saɛid, atan ttaṭṭfen fell-as lwacul-iw, atan i sen-iɛǧeb lwacul. Yawin, d acu ara t-id-yawin? Teẓriḍ d acu ara t-id-yawin? C'est parce que ad iwali yiwen ixeddem-d TikTok neɣ kac ḥaǧa, mada bya t-yemḥu. Ilaq ad iruḥ, ad d-yawi yir awal fell-as, ad yettneɛɛil, ad yettruẓu. Tura ad iruḥ à la chaîne-ines neɣ TikTok-ines, tameddit-agi neɣ tura akk ad yebda ad yekkat deg-i, ad yettqejjim, d ayen yessnen. Parce que wacu, lawed d musulman i telliḍ, lawed d imedyin i telliḍ, tettẓallaḍ, ikreh widak yettẓallan. Ya, tura kul yiwen, ad irḥem Rebbi Ayt Mangellat, xas akkenni d amuddir. Akka i qqaren. Akka, ad t-irḥem Rebbi, akka d lḥey, wama ma d lmeyyet, ad t-irḥem Rebbi d lḥey, ncallah. D lḥey. Ncallah. Kul yiwen taqbaylit-is. Akka yella lḥal. Tura kečč d aqbayli, nekk d aqbayli. Donc, wac dexlek? Xdem ayen ara txedmeḍ, ayen k-yeɛnan keččini, nekk ad xedmeɣ ayen xedmeɣ. A Muḥ Saɛid, aqbayli, aqbayli, a Muḥ Saɛid, jamais ixeddem tablaɛrit i ixeddem akken akkit. Jamais aqbayli ifuḥ uqemmuc-is akken am uqemmuc-is. Jamais. Aqbayli d azedgan, aqbayli iles-is d aẓidan.